Matin, il tourne autour du lac. Il ramasse des galets, seul. Il porte son pantalon clair mais sale, et les sandalettes brunes en cuir qu'il aime. Sa barbe est pleine d'écume et ses cernes cachées par de grosses lunettes de soleil noir. Il ramasse des galets qu'il empile sur la rive. C'est sa rive, son lac. Il ramasse des pierres, les empile. Il fait cela sans marquer de pause, ou juste le temps de s'allumer une cigarette. Ensuite, il recommence. Des pierres fumées, des pierres. S'il savait que je fume aussi, derrière les champs de pastèques, là où il ne me voit pas et ne m'imagine pas. Les poètes russes sont dans ma poche, qu'importe. Ce matin, il ne pleure plus comme hier, sur la plage détrempée ou l'autre nuit sur le kilim. Il s'est levé de bonne heure et il entasse des pierres. On dirait un enfant. Un vieillard. Ses mains sont constellées de larges veines semblables à des serpents de sable, et ses gestes précis, comme quand on faisait l'amour. Il n'y a personne d'autre sur la plage. Si, il y a bien, entre les grains de sable, à l'abri de la lumière, de drôles de petits vers blancs transparents, et aussi, drossés en haut des flots jusqu'à la rive, des algues et du bois mort. Mais c'est tout. À part eux, il n'y a personne. Personne d'autre que lui. Et cette musique, la même tout le temps, qui revient en boucle. Terminée, elle revient. Je ne peux pas l'entendre précisément, mais je la connais. C'est le son de sa voix. C'est la voix de mon homme vivante et souffrant. Sa musique. Le voyage de la graine vers la fleur. Le voyage du lierre de maison en maison. Le voyage de la lune dans le bassin. Le désir de la fleur de jaillir de la terre. Parfois, il cesse de parler, délaisse ses empilements et se dirige vers le cabanon où, depuis toujours, il se réfugie pour écrire. Il ne disait pas écrire, il disait battre son tapis, chasser les ombres. Voilà, toutes les demi-heures, il marche vers le cabanon puis revient sur la plage, vers l'un et puis vers l'autre, comme s'il cherchait une chose qu'il oubliait en chemin ou couvait plusieurs songes à la fois. Va savoir avec lui. La tête entre les mains, il parle. J'entends ses mots. Plus tard, il sort avec un tas de petites tartines emballées dans de la cellophane. Son amour de la cellophane. Des tartines coupées au cordeau. Des choses bien faites. De la pureté. La nostalgie est une chose pure. Tous les matins, il les prépare. Du pain au concombre avec une pointe de sel et d'huile d'olive qu'il dépose religieusement sur les piles de pierre érigées plutôt 3, en sorte qu'on peut voir 3 piles de tartines en équilibre sur 3 piles de pierre juste devant le lac. Son lac. Il ne les mange pas. Quand il a terminé, il attend en regardant loin devant lui. Il fixe les eaux, touche son masque, mais ne plonge pas. Le regard arrimé à la gigantesque paroi du barrage, là, à plusieurs kilomètres sur l'autre rive, il sourit, faisant le geste de toucher quelqu'un. Puis il marche jusqu'à la balancelle qu'il a fixée à ce vieux chêne et se met à la pousser comme si quelques petits garçons ou quelques petites filles avaient la chance de s'y trouver. Et au loin, mais à peine perceptible, la musique de sa voix qui n'arrête pas de chanter. Le combat de la brèche avec le désir de lumière, le combat de l'escalier avec le pas de géant du soleil, le combat de la solitude avec une chanson. Quand elles approchent trop près, il brandit le poing en direction des mouettes et protège de l'autre les piles de pain emballées sur la pierre. Puis il revient pousser la balancelle comme si c'était la chose la plus importante du monde, comme quand il cuisine ou quand il écrit, qu'il m'aimait. Il regarde son cabanon juste au-dessus de lui, au-dessus du chêne, comme l'avant de pierre où il a cru bon de le construire, sous le soleil. Je vois ses yeux briller. Ferme les yeux, Mahmoud. La vie est belle, mais elle est vide. La balancelle danse, se mêlant aux nuages de plus en plus sombres.
aux broussailles entre la rive et le sentier par où l'on vient. Mais lui s'est installé sur son siège en osier, a sorti son carnet et entrepris de dessiner le lac, ses mouettes, et ainsi que les 3 cairns faits de sable et de mica. Il ne dessine rien d'autre. Il tient son stylo légendaire au-dessus de la page, mais il n'écrit rien. Il s'allume une cigarette, ferme les yeux. Mon amour. À présent, je peux dire amour. Peu à peu, se rendant compte qu'il chantonne depuis un moment, il sourit et referme son carnet, se lève, place la barque sur l'eau, s'y installe et se met à ramer. Moi, femme des naufrages et des furieux requins, je fixe la balancelle qui continue de danser avec, dessus, le corps fantôme de jeunes enfants. Moi aussi, tu sais, j'ai aimé un homme. Moi aussi, j'ai été amoureuse. C'était un homme qui n'était plus tout jeune, car avant de me connaître, il avait eu une vie, il s'était marié, avait eu un enfant. J'ai aimé cet homme comme jamais. Comme tu as aimé toi aussi, avant de me connaître. J'ai aimé les boucles de ses cheveux, son rire, sa façon de ne pas se soumettre, la liberté de son ton, sa folie, la douceur de son écriture, son mordant. Je l'ai aimé quand il a commencé à se dégarnir et porter, cela lui est passé, des casquettes de baseball. J'ai aimé qu'il soit là pendant toutes ces années, même quand je voyais qu'il n'était pas présent parce qu'il pensait constamment à ses livres. Écrire le dévorait. Il y mettait sa vie. Or, écrire, je pensais, non. J'en étais sûr. Comme on est sûr de porter la vie, doit être une chose simple, ou alors elle est intenable, comme vivre et comme aimer. Mais il ne l'entendait pas de cette oreille. Ses yeux devenaient noirs comme la nuit quand il était dans son travail. Il ne fallait pas le déranger et souvent il s'en allait de lui-même, loin des enfants et moi, pour écrire à l'air libre. Ne plus peser sur rien, ne pas blesser le monde. Il voulait devenir un homme d'extérieur, et moi, tout ce temps, je me retirais pour fumer, car c'était là, pour étrange que cela soit, que je trouvais la liberté. Dans ces minutes loin de lui et des enfants, femme, feu, noyé dans le non-lieu, sans rien d'autre que moi et mes pensées. Je ne t'en ai jamais parlé, non, mais je sais que tu sais. Marmonde, des os et des regrets. À l'époque, je n'avais jamais vu autant de force chez quelqu'un. Tu ne reculais devant rien. Un miracle. La liberté n'ayant rien d'un sport national par chez nous. Ailleurs, il est sur toutes les bouches. Chez nous, elle coule les lèvres de ceux qui en parlent, car telle fut la devise de nos dirigeants. Nous changer en moutons, doublés de pauvres ignares, afin de pouvoir nous manipuler à leur guise, qu'il pleuve ou qu'il vente, si bien que lorsque l'homme que j'aimais, toi, idiot, oui, a dévié de la route des cases du parti, on l'a jeté en prison. Moi non plus, je n'oublie rien. Quand il en est sorti, la lumière avait déserté son regard. Il ne parlait pratiquement plus. Il emmenait les enfants au lac. Il les installait sur sa barque. Ensuite, il pique-niquait et chassait. Les mouettes avec toutes sortes d'armes fabriquées main. Il s'efforçait de rire, et eux aussi riaient, ne se doutant pas un seul instant du gouffre que cache parfois le rire d'un père, de ses envies de se défenestrer, de sa rage, les coups qu'il se donnait pour punir et bannir la violence que la prison avait semée en lui, l'abrutir, sa façon d'âner sitôt qu'il montait à l'échelle pour cueillir les fruits du prunier, les nuits où je le retrouvais en larmes, fixant son stylo comme le dernier ami à qui il pouvait se confier. J'ai eu peur de cet homme, Marmoude. Et pourtant, lui aussi, je l'ai aimé, follement. À présent, c'est un vieux sage. Elle mâchit, on le dit fou. Mais je l'aime encore car je le reconnais. Rien n'a changé. Pour l'heure, je marche à ses côtés dans les vieilles rues d'Alep. Sa main chaude sous la mienne,
et ses grosses lunettes de soleil que je n'aime pas et n'ai jamais aimées, sombres, comme les yeux des morts. Je suis place Saint-Sulpice, et le regarde signer ses livres pour ces fiers Parisiens massés tout contre lui. Il rit, il parle aux Parisiens de nos 3 jeunes et beaux enfants, Brahim, Salim et Nazifé. Il dit leurs noms, il les répète en continu, et me viennent des buissons partout dans la poitrine. Puis il me fixe et me présente à eux, ma femme, Sarah. Il me présente à eux qui ne comprennent qu'à moitié ce qu'il raconte. Il leur lit un de mes poèmes, oui, à moi, femme du poète El-Machi, où je dis que les mots sont la main visible du silence, la forme qu'il revêt pour être compris de nous. C'est elle qu'il faudrait lire, dit-il. Sarah, à nouveau mon nom. Et soudain, le siècle brille. Je le regarde, c'est lui. Il entasse des pierres sur la plage et je lui parle. Je n'arrête pas de lui parler. Amour, dis-je, entre avant la tombée du jour.